Nii, Te jookse läbi või mis sa teed? See mulle meeldib. Tšekkige nüüd. Kolm hunti. Me mõtlesime, et nad läksid, nad tulid mööda seda teed. Tahtsin mööda minna, aga me ei läinud liiga lähedale. Sest nad on level 28 hundid, me oleme 33. Tõmbavad meid rajat maha. Aga mis mulle meeldib, vaadake nüüd. Nad on grupis, nagu hundid peavadki olema. Me oma mängus samamoodi tegema. Sealt lähevad kolm hunti. Ja kui sa näed kolme hunti, siis sa päris kindlasti ei lähe nendele lähedale, sest et sa tead juba, mis hakkab tulema. Kuule, aga siin on mingisugune vend, selle võtame küll maha. Sellest ei saa XP. Isegi sain 2582. Ma sain ka 2600. Miks ma võtta asju ei saa? Sa saad või? Jah, sain. Oota, kuidas me XP-d saime? Ta oli 29, ma olen 33. Jah.